Швыхъвлапын бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ. Ахабарквала йалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Ноябрь 15, сквш 75 йхъыцӏуашын абаза макъым гӏаныршагӏв, ашвахӏвагӏв Иуан Муса. Сквш 22 цӏхьатӏ ари агӏвычӏвгӏвыс лашара абзазара далцӏищтара, ауаса ауи йщта бзи, йхӏызгӏанижьыз йтынха пшдза уахьчӏвалагьи йбзазитӏ. Иуан Муса йыршӏыйара йауата уарад щарда, ауи «Адуней швхча», «Бзи йшпазбауа ари адгьыл», «Тӏапӏанта», датшагьи, датшагьи ауагӏа бзидздза йырбата, уахьчӏвапхата рыгвква йтата йынкъвыргауа тынхапӏ. Са йызбитӏ хвырта зму уара угвы, адуней, спсы зхъашваз адуней, ауаква йашвмырщыхын швнапӏы. Бзи йыжвбатӏ зны швгӏазшаз адуней. Дагвгьи спхащауата сйызцатӏ ауи гитарала йлазцӏуз ауарадква дагв дрыздзыргӏвыта йгвгӏанаграква гӏасихӏварныс сызнхалра атахъху. Закӏ-гӏвба уарадгьи йзысхӏватӏ, рпны хӏчӏвата, хӏадзхъачӏвата йгьгӏасихӏвтӏ, йацбаквугьи хъагьи гӏасихӏвтӏ, ауаса зынла мгӏва сыквицӏатӏ, ауат рыцӏа Чквтӏу Владимир йаргванпӏ йхӏватӏ, ауи йахьыла уцата уйакьангьашырквын рыцӏа йагъьпӏ йхӏван. Сйызцатӏ. Сйызцан, «Адуней швхча» сгвапхун, «Адуней швхча» ауарад, ну, агитарала ушасуаш, агьиуаш, йшагъьхуш аккордква, агьиква йалкӏгӏата йара Муса йшипхьадзауа, йшаъазара шатахъу апш сазцӏгӏапӏ, сйакьангьашпӏ схӏван. Йакӏвпӏ апхъапхъадза абаза аккорд шаъаз сзырдырыз. Иуан Муса амузыка йазынархаз йынхара асквш 60-ква рагӏан йгӏаджвыквлитӏ. Черкесск амузыка училище дангӏалга амщтахь амузыка йбзазара апны гыларта багъьа акӏытӏ, йауырамыз ага йгвасрызтынгьи йынцӏра шабгу ауи йазынайырхатӏ. Зымгӏва йыла йыцӏан. Ауи арадио даннхуз асхъан, ужвы йгӏащтӏысхтӏ, арадиогьи сынхахтӏ, уадыргӏвана йбдырхитӏ, 2-шквси бжакӏи, ауи архив апны сталта санапшы асхъан, ауаъа байарата йаъаз, абаза уарадта йаъаз, ахор йгӏартынхаз, агьиз санырпшых асхъан швабыж йджьасщатӏ ауи йгӏапсарата, йкъарута ауаъа апны йрылацӏу. Йапхъахауата ахор унашва ъадзахъайцӏаз сквш 20 айхӏа, йгӏвбахауата йара уарад ъайхӏвуз, йхпахауата абаза уарадква щардахарныс ахъазла йгвы ацхӏвуз, абаза макъым алацӏагӏвчва композиторкваны йапхъахауата ачӏвагӏата йызмаз, дырра змаз, ауи ауысла йапхъахауата абазаква рпны йгӏаншаз Иуан Муса йакӏвпӏ. Ауи йакӏвпӏ амгӏва хӏзылызкъьаз профессионал музыка ззырхӏвауа апны. Дыздыруаз, бзита дыздыруаз, дызщтаныкъвуз, йгӏайыщтаныкъвуз зымгӏвагьи, йацынхакваз, йыцынхакваз, агьикваз зымгӏва швабыж пхата хӏгвы дтапӏ. Згӏвычӏвгӏвысагӏарала, зуыс пшдзаквала, зымщтахьла щта бзи гӏанызщыз Иуан Муса ауагӏа рыгвква анцӏрала пхата дгӏатахатӏ. Хъвына Фатима, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза район арыпхьагӏв Муратыкъва Людмила асквш 2018 Россияла йагъьу арыпхьагӏв анкъвакъвра Россия Федерация Апрезидент йгрант гӏатылгатӏ. Псыжвкыт йапхъахауа гимназия арыпхьагӏв Муратыкъва Людмила ноябрь 10, 10-ква рагӏан Красногорск къала йагъьу арыпхьагӏв ахча-согӏа атгарала анкъвакъвраква ргӏарбарала хӏкъраль йапшым аобластьква рпедагогква злаз Россия конференция апхъагылара гӏатызгаз азкьгӏвы дрыуазаджвхатӏ. Зынхара швапха ари апш хвду зквырцӏаз Людмила йшгӏахӏалхӏвызла, ари лгӏатгара апны ауи лбжьагӏвчви лари йапшым анкъвакъвраква щардала йъарылалылуагьи гӏалцхърагӏатӏ. Конкурста йаъаз зымгӏва хӏрылалуан хӏа асабиква срыцта. Арайон йгӏаншузтынгьи араъа ари всероссийский конкурс йхӏвауагьи аъапӏта, ауагьи хӏалалитӏ. Ауат зымгӏва гӏасыквххтӏ ари конкурс саналал. Сквш 55 руацӏа ари апхьарта апны асабиква дырра рызтуа Людмила ари анкъвакъвра ахъазла йлырхӏазырыз апроект «Твори добро» ареспублика ауацӏала йангӏалыркӏгӏа йгьи хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид арчвхъвагаква ангӏалквнайырга амщтахь акӏвпӏ Россия анкъвакъвра йаналашва. Ауи амщтахьла Москва сырщтитӏ, акъала ду сшвун, но съацазгьи сгьамигӏвачвстӏ, щардагьи збатӏ, сызшвузгьи гьгӏасгвнымгӏвуазтӏ. Угвы гьузычпум акыт утата уанцуш зджьара. Араъа ари ансчпа, санца йджьасщун, ачӏвыйа ари аса узачвшвара атахъыз, закӏылагьи уачвшвара гьатахъым, уымгӏвайсра атахъыпӏ, упахьла упшуамца йузычпуштӏ. Ауагӏа уанырпшра рахӏагьи угвы духитӏта йутахъыпӏ йучпарныс. Зынхара апны йапшым аметодикаква гӏазрысабапуа, джьащахъвара щарда алазцӏауа Людмила лбжьагӏвчва хвыцквагьи аразыра ажваква лквнадыргитӏ. Сара араъа апхьарта сангӏацӏал Людмила Хамидовна салрыпхьауа салаган, бзи дызбун, сапхьун. Ашкол саныцӏалыз закӏгьи гьсымдыруазтӏ, а Людмила Хамидовна зымгӏвала сылбжьатӏ. Йачӏвыйа рыцӏа быззылбжьакваз? Гӏврала и апхьара. Сара сапхьарныс, спхьадзарныс сылбжьатӏ. Первое местаквагьи гӏатызгитӏ, отличницатагьи скӏыдырцӏатӏ. Анкъвакъврата бызлалхьайа? Нальчик, 16-я школа, стих схӏварныс абазала сцатӏ. Йзапш уысайа ауи йбхӏваз, йахӏахӏвстӏ? Абазашта. Ужвыгьи быжь хвыцкӏла са йузысхӏвитӏ сбзибара макъым. Дуней пшдзакӏлагьи усхӏваджьныс сукъвыцӏта, сынцӏра аурала са йгьстахъым. Абазашта, упшдзара йгӏаснатуа агвлахӏара къарукӏгьи гьапсам. Абазашта, уа уакӏвпӏ йсджьанату, Абазашта, суарад цӏыхъва змам. Убакъвырчква сатырта йалагыла, йгӏагвдыршитӏ сара сышта мамыр. Абазашта, анцӏрала йухъагылаз, угӏазхчуш Анчва йлъапа йъамыр. Абазашта, мшкӏы са йансцәыӡра, сызлаԥшьыло иџьашьахәу аԥшәахә, егьаҳәызам ма уи сара сыӡра, изаҵәыхиа сбзиабарагьы ахә. Муратакъва Людмила Россия Федерация Апрезидент йгрант йылквнагадзауата йшгӏалылтыз йгьи зъачӏвагӏа бзидздза йызбауа дшарыпхьагӏву гӏадырцӏабыргитӏ ауи дырра зылтуа Аида, Амелина йгьи ауат рыгӏвзачва уанрыздзыргӏвуа. Хуна Фатима, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Сынчӏва сквшы 1 зхъыцӏыз Россия ажурналистква рсоюз йалакву райззара Москва апны йакӏвшатӏ. Ауи анхара йалан хӏКъарча-Черкес Республика ажурналистквагьи. Ноябрь 12 ажурналистква рсоюз йахъыцӏыз асквшы 100 рхьапӏара рмурадта хӏреспубликала Москва йдрайгваз бжьыгӏв журналисткӏ йнадзун. Ауат рызбжа апечать атдзы йынхауа ажурналистква йрыуан. Мчыбжьыкӏ ауацӏала Москва йсасыз хӏхаквлагӏвчва ауи анйара лахӏвара щарда гӏарыланацӏатӏ. Арахьарат ашӏыпӏаква йгӏартыцӏызгьи ажурналистквагьи хӏаргьи ауаъа хӏанйатӏ, тшадхӏкӏылтӏ, хӏабадыртӏ йабамдырквуз. Уадыргӏвана йахьанетшын афедеральна хабарргагаква шынхауа хӏдырбарныс ларпшра хӏзырхӏвауа, ну, анйараквагьи алан, ауи аредакторквагьи хъагьи йакӏвдыршатӏ ауи анйараква апны азджьакӏ ателебараква рпны йцатӏ, арахьарат агазетква, ажвахъазла «Аргументы и факты», «Комсомольская правда», ауаса вот йпхатшу агазетква шгӏацӏцӏуа рбарныс рылшатӏ. Руслан Аретшин йшгӏаликӏгӏазла, анйараква ларпшра гӏвацала йгьалымгатӏ. Агвыргъьахъв мшы йадахӏвуата асасчва йырзадыргалаз аконцерт агӏарбара джвыквылтӏ. Нахьынйатшын йара агвыргъьахъв гӏакӏвдыршуз Союз журналистов хӏкъральла йпхатшу адкӏылара асквшы 100 азынархаз агвыргъьахъв йауацӏыхта йдырхьапӏатӏ. Ауи апны йгӏайитӏ, йгӏадрайгватӏ Россия апрезидент йадминистрация аунашвачпагӏвчва, Москва город азнапӏыцӏакву амэр Собянин, ауыгьи дгӏачважватӏ ауи апны. Ауаъа йхӏгвапхатӏ дангӏачважвуз Союз журналистов знапӏыцӏу Соловьёв Владимир асцена дирайгван, Дом журналистов хӏва йзырхӏвауа анхарта хабаргага нхарта йаладырчӏварныс, йалахьпшырныс сом миллион 300 согӏата йгӏайыттӏ, зымгӏва йшгӏбуз ауи зымгӏва напӏасра ауырала йхӏайгвыргъьатӏ. Гвынгӏвырапӏ ари йапшу анйараква мурадта йынкъвыргауа ашӏыцраква ргӏахътӏра, адырраквала азаджв ажва тшйыцагӏвшара йгьи анбжьагӏвчва къом урабадырра шакӏву. Ауаса ауи ауысква йырхъазымкӏва ари ацара ужвыгьи мурадкӏ нкъвнагун. Йапхъахуз атшын хӏанцаз хъвлапны Соловьёв Владимир йпны хӏцан, арыла йцаз агвып. Ауи хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид йзалихыз асогӏа, йзынайцихыз асогӏагьи ауи йыхьызла хӏйайхӏвахӏван, ауыгьи ахӏбата йхӏыцыз Кратов Евгений, День республики аредактор хъада, ауи йнапӏыла ййыттӏ, сурат йыдзхъахӏхтӏ, хӏчважватӏ, гвы йгӏатыцӏуата хашӏыта йаъу апхъахьыла зымгӏва гӏахӏайхӏвтӏ. Ауи акӏвпӏта, швабыжта йхӏгвапхатӏ. Аджьба Кьанжыла, Ешар Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. В любой борьбе натиск сменяется затишьем. Может наступить день, когда снижение качества станет нормой. День, когда псевдодиваны заполонят планету. Но день, когда мы в этой борьбе оставим наших покупателей, не наступит никогда. «Ангажемент». Брендовые диваны-трансформеры уже в продаже. Мебельный салон «Ангажемент». Город Черкесск, улица Октябрьская, 392. Асиноптикква хабар шгӏартуала, уачӏвы Къарча-Черкесла багӏдзара гьаъазлушым. Секундкӏла апша пшдзасраква 5 метркӏ йнадзуштӏ. Ацха ахӏауа ахьшвашвара 10 градускӏдза йбгъалуаштӏ, тшынла ахӏауа цградускӏдза йбхуштӏ. Абазала районла ацха ахӏауа 0 амщтахьла 5 градускӏла йбгъалуаштӏ, тшынла апхарата цградускӏ гӏазлуштӏ. Черкесскла багӏдзара гьаъазлушым, апша ласыра секундкӏ апны 5 метркӏ йнадзуштӏ. Ацха градус 0 амщтахьла 2-дза йнакъвуаштӏ, тшынла апхарата 4 градускӏ аъазлуштӏ. Ноябрь 19 Ставрополь апны ансисквша ачкӏвынргӏа йырзадыргалу ахъвлапн акӏвдыршатӏ. Ансисквша ари ахъвлапнква нархаракӏ рымата акӏвпӏ йшаъу, сынчӏвагьи адгалагӏвчва шӏыцрата йгӏаларцӏаз гьмачӏмызтӏ. «Снапӏабаркӏыракӏ» хӏва йахьзын Ставрополь йту чкӏвынргӏа адызкӏылуа сынчӏва йбыжьбахауата йакӏвдыршаз ахъвлапын-форум. Лкӏгӏарата ари асквш анйара йынкъвнагуз абаза чкӏвынргӏа йырхъазымкӏва архъарата шӏыпӏаква, акъральква йгӏатыцӏта ари афорум анхара йалаз чкӏвынргӏагьи щардагӏвын. Ахъвлапын гӏахъыртӏуата арыпхьагӏвчва, асасчва, йапшым анархараквала ачӏвагӏгӏвчва чкӏвынргӏа йрайхӏвахӏвтӏ, ари ахъвлапын алапшра швабыж йшыргвапу рархӏвтӏ. Аофициал часть йахъвыкӏта афилология наукаква рдоктор, апрофессор Чкӏала Пётр щарда мцӏуата йхъыцӏыз асквш 60-ла йайхӏвахӏвтӏ. Ауи йащтагӏайуата чкӏвынргӏа рхъвмарраква джвыквылтӏ, агвыпква йдрыхӏазырыз гӏадырбатӏ. Йахьчӏва ари амш йадгӏагалуа ачкӏвынчваквагьи апхӏвыспачкӏвынквагьи абабарныс зымгӏва йхӏрыхӏазырыз Чагва Армида лакӏвпӏ, ауи лакӏвпӏ йхӏыцӏагылу абазаква Ставропольский край. Абазаква щардагӏвы тапӏ Ставрополь. Йхӏхьакӏуамца тшазхӏкӏитӏта йхӏчпитӏ. Абазаква зымгӏва йацӏагылата йшныкъвуш, рыбызшва рымхъаштылуата, анхьанат абызшваквагьи зымгӏва хӏыцӏагылата, хӏацӏагылата хӏащтаныкъвауата йхӏтахъыпӏ. Я благодарна организаторам сегодняшнего мероприятия за приглашение, потому что как только мы вошли в это пространство, мы уже поняли, что здесь есть жизнь. Трижды я, как тренер по речи, ездила на Северокавказский молодежный форум «Машук». И я увидела, насколько общение важно для того, чтобы люди строили связи, строили совместное дело, совместный бизнес, чтобы они развивались, чтобы они росли, становились настоящими профессионалами. И я увидела, кто там побеждал. Побеждали те, кто умел познакомиться, наладить связи, обрасти знакомствами. Вот они уезжали победителями. Ставрополь йту чкӏвынргӏа йдрыхӏазырыз йрыуан апхӏвыспачкӏвынква йгӏадырбаз, ауыжвгӏанчӏви мода йаквыргӏапсыз афашаквагьи. Ари ахъвлапын йгӏадгылыз зымгӏва Кавказ уагӏахъа рчгӏвыча уахьчӏвала агӏарбаща зымгӏва йрымаджьащахъван. Лахӏвара ду гӏарыланацӏун дара йгӏазырбаз ахӏвссаквагьи. Ари айззара сара йапхъахауата салапӏ, ари асквш Ставрополь апхьара сацӏалан. Ари афорум сара йгӏаснартыз нбжьагӏв шӏыц, ауагӏа сгӏауадыритӏ, са чвгьата йсгвапхитӏ абазаква тшгӏазыркӏыз. Са швабыжта йсхъаладухитӏ апхъа-апхъата ари апш фаша пшдзацӏашвата йгӏасырбаз. Ари афаша апхӏвыспа лъадаб, лнамыс, лщаквгвыща гӏанарбитӏ. Ауи швабыжта йпшдзапӏ. Рыцӏалкӏгӏара дута сынчӏва ари анйара йынкъвнагуз адгалагӏвчва шӏыцрата йгӏаларцӏаз, нархара щарда змаз атренингква ракӏвын. Асахӏат 4 йгӏашӏарышвта чкӏвыныргӏа гвып-гвып тшгӏагӏвыршан, минут 20 руацӏала йапшыму ачӏвагӏгӏвчва рдырраквала тшырцагӏвыршатӏ. Рапхъала абзазара йгӏарыхъвахуаш ашӏыцраква рзыгӏахъырттӏ. Атренингква апны йгӏбаз ораторское искусство ракӏвпӏ, закӏыта йсымаджьащахъвата саздзыргӏвытӏ ауат. Араъа йахьчӏва йызбаз, йызгӏаз ансимшы йгӏасыхъвахуашта йызбитӏ. Атренингква рымщтахьла асахӏат 10 йгӏашӏарышвта чкӏвыныргӏа рхъвмарраква, рахӏвраква джвыквылхтӏ. Ари апш абабараква ужвыгьи зны йгӏаугвыннаргӏвитӏ абаза уагӏахъа йырхъазымкӏва анахьанат ауагӏахъаквагьи алата рынбжьагӏвыгӏара, ращтаныкъвара рахӏагьи йшбагъьахауа. Аджьбакь Анжела, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. «Са слидер» программа апкъ йтата «Алашара» жвлара адкӏылара аофис аныргӏалу атдзы апны «Ашахв зхьзу» анкъвакъвра акӏвшатӏ. Ауи анкъвакъвра йалаз йгьи йшакӏвшаз йащтагӏайуа агӏвыра швахьанархӏвызуштӏ. Йагӏвсыз асквш абаза-апсыуа адкӏылара чкӏвыныргӏа йырзынархата «Са слидерпӏ» ахьызта программа абзазара йалырщтӏ. Мызкӏы ауацӏала йакӏвшуз атшыбжьара сахӏатква рпны швапха бзи зырхӏаз йапшым ачӏвагӏгӏвчва гӏадрайгван, бизнес-план араса йшандыргӏалуаш йазынархан. Атшыбжьараква ацӏакӏвшуз чкӏвыныргӏа йыздынхалыз апроектква ари асквш ауацӏала йгӏадырбахра атахъын. Ауи апроект йалапхьадзата йакӏвшатӏ ари анкъвакъврагьи. Мамбат Бела йылрыхӏазырта йадылгалыз апроект абзазара йалалыжьтӏ. «Ашахв зхьзыз» анкъвакъвра йгӏадгылыз йрыуан абаза кытква йтагылу апхьартаква рапхьагӏвчви рарыпхьагӏвчви, «Алашара» ауысква рпны йырцхърагӏауа чкӏвыныргӏа йгьи жюри йалаз, ауагӏахъа жвлара хабаргагаквала Къарча-Черкес аминистерства анхагӏвы Хъныхӏв Елена, аисторик Дагвжвай Рустам йгьи «Алашара» жвлара адкӏылара Черкесск апны йаныргӏалу ахъвшара унашвачпагӏв йтарагылагӏв Гьадыгв Мурат. Швабыжта йхӏгвапапӏ ари анкъвакъвра йапхӏыршауа йахьчӏва швгӏахӏрайгварныс. «Алашара» йанакӏвызлакӏгьи абазаква рыбызшви ркультури атшауацӏыхра ацӏыхъва йтагылапӏ. Ауи акӏвпӏта йахьчӏвагьи абар Мамбет Белла лгӏаджвыквцӏарала ауи йазцауата анкъвакъвра пшдза, анкъвакъвра бзи йакӏвхӏыршитӏ. Ауи акӏвпӏта адахӏвраква швзыстахпӏ йахьчӏва ари анкъвакъвра йалакву. Здырраква рыцӏа йбзиу апхъагыларта гӏатигатӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Ахӏвагӏвраква рымщтахьла хъвы-хъвы йагӏвшаз анкъвакъвраква джвыквылтӏ. Апхъапхъа абазаква ркультури ртурыхи йырзынархаз азцӏгӏараква быжьгатӏ. Йазалхыз азаман анцӏы дасугьи тамамта йпхьадзуз йджьауап айттӏ. Ауасамцара абаза бызшви литератури, хӏуыжвгӏанчӏви турыхи йырзынархаз атемаквагьи гӏадырсабаптӏ. Сара ауи швабыжта джьащахъвата йызбатӏ, шӏыцрагьи щарда гӏаздыртӏ, йыздыруаз здырраквагьи ауаъа йгӏасырбатӏ, сара ауи швабыжта сайгвыргъьитӏ араъа сгӏардыз. Са йшсхъвыцуала, швабыжта йхӏгвапахуштӏ ауи хӏапхьарта апны йакӏвдыршузтын, ауи апш анкъвакъвра бзи, анкъвакъвра ду. Анкъвакъвра агӏарбараква анщаквгыл амщтахьла рахӏа бзита тшгӏазырбаз йгӏалкӏгӏара йалагатӏ, ауат адипломкви асогӏакви рквнадыргатӏ. Анйара алдыргауата йгӏайыз асасчва адгалагӏвчва йрайхӏвахӏвтӏ, рхъвыцраквакӏла тшрыцагӏвыршатӏ. Сара йшазызбазла швабыж сайгвыргъьатӏ йара саъагӏайыз ари апш проектква гӏандыршауа, швабыж сайгвыргъьатӏ ачкӏвын-чкӏвынчваква ари апш проектква йанырчпауа айпахьла йпшуа йырчпитӏ. Асабиквагьи анкъвакъвра йалакваз кытипхьадза йгӏайтӏ, ауат йанубарыгӏан угвы рылахӏитӏ, рдырраква шбзиу удыритӏ. Азцӏгӏараква гьрымдыруазтӏ йшгӏасгвынгӏвызла йызларцӏгӏаквушыз, ауаса йхӏазырта йгӏайтӏ. Ауи йгӏаквухырквын йубитӏ асабиква йшрыдынхалуа апхьартаква рпны, рпынква йшрыдынхалуа, йауа ухӏварыквын, ауаъа азцӏгӏараква йалакваз апхьарта йгӏарырымтквагьи аъан. Шӏыцрата йадгалхуаз зымгӏва джьащахъвахитӏ. Ауи акӏвпӏта, хӏгвыгъапӏ хӏапхъала ари йапшта йгӏандыршуш, хӏбзазара зрыпшдзуш апроектква рпхьадзара рахӏагьи йщардазлушта. Аджьбакь Анжела, Ешар Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Асквш 2011 январь 15 йгӏашӏарышвта Россия шабгу канал 20 гӏазцӏазкӏуа йхвытӏу ацифра телебара йгьи храдиоканалкӏ йахъысхитӏ. Знадзара хӏагӏу ателебара сигнал гӏахӏадзара хӏатырла Къарча-Черкес Республикала цифра станцията 45 рыухуатӏ. Ари ателебара формат шӏыц хӏреспублика 91% акӏвпӏ йызладнагалуа йгьи йыззынамдзауа шӏыпӏаквакӏ гӏанхитӏ. Араъа гӏалцӏыртата йаъу ацифра эфир приемник хвгӏара акӏвпӏ. Ауи апш приемник Черкес къала, Ленина урам, «Радар» ткван апны йхвгӏа йауаштӏ. Ауыла ари хӏнатра алхӏыргитӏ, анбжьагӏвчва, бзила йащтагӏайуа апщашадза.